Yuda bisa manjago hubungan nan lah lamo kito jalani salamo ko. Sampai nyawa mamisahkan kito baduo. Sabananyo, Yuda agak cameh. Apo lai, Nisa ka pai kuliah pulo ka Jakarta. Da. Insya Allah, Nisa akan manjago hubungan awak ko, Da. Baitu pulo janji-janji nan lah kito buek salamo ko. Walaupun bisuak Nisa jauah di rantau urang, nan Uda tetap di lubuak hati Nisa nan paling dalam. Mai, iko saketek dari Nisa. Eh, apo pulo ko, Nisa? Saketek nyo, Mai. Makasih banyak yo, Nisa. Iyo, Mai. Sabana baruntuang apak ampunyo kamanakan surang si Nisa. Antah kama ka dicari. Sudahlah rancak, bataratik, tau lo mambaleh budi. Amai ko ado-ado se. Nan Nisa bawok ko hanyolah buah tangan, tando Nisa pulang marantau. Lagi pulo, jaso amai jo angku lah yang mambantu mambiayai kuliah Nisa. Antah jo apo ka Nisa baleh. Jan itu lo yang Nisa pikiakan. Ado sen jalan untuak mambalehnyo tu. Caro mambaleh budi, tanyo se lah ka si Nian amak kau. Tantu dinyo tu mah. Uda Ali ko diam-diam se nampak dek Nisa, ndak sarupo Tara lah. Biasonyo nyinyia bana. Oi Ali, a jo nan manuangan lai. Lah tadanga dek ang si Nisa mangecek tadi tu? Lai, Pak. Rancak bana nampak dek ang si Nisa sajak pulang dari Jawa ko. Angku ko ado-ado se. Minumlah, Mak. Minum, Mak, Nisa. Iyo, Da. Da, tolong jahik ciek, Da. Tunggu ni, sabanta ni. Duduak dulu ni. Bagus matanyo ni, yo. Ma kain uni ka dijahik tu ni? Iko, Da. Apo nan ka dijahik tu ni? Nisa? Bilo Nisa pulang? Baa ndak bagi kaba Uda? Lah ampia saminggu, Da. Kalau diagiah kaba dulu, malah jadi kejutannyo. Sabanta yo, Nis, yo. Uda agiah tahu dulu ndak samo Uda. Jadi, Da. Iko salah sangko pulo nyo. Pak Win, ambo kalua dulu samo Nisa, Pak Win. Nisa, kenalanlah dulu samo Pak Win. Iyo, Da. Ako Pak Win namonyo. Nisa, Pak Win. Lah, ayo, Pak Win, lah. Sabanta se ari 5 taun tu yo, Da. Rasonyo baru kapatang ko tamat SMA. Iyo, Nis. Uda pun indak manyangko doh. Nis, nan namonyo maso indak ka babaliak ka balakang doh. Pasti bajalan ka mukonyo. Nan Uda, cuko juo sayang ka Nisa. Alun ka barubah samanjak awak bapisah 5 taun nan lampau. 5 taun lah awak lewati, Da. Janji lah samo awak buktikan. Kini ko ado nan tasirek di hati Nisa. Batanyo-tanyo di dalam dado. Iyo. Baa hubungan kito ka mukonyo? Uda lai mangarati maksud Nisa. Kini ko, awak jalani sajo dulu, yo. Bia waktu nan manjaweknyo. Nan Uda pasti juo barusaho untuak mampararuik hubuangan kito. Iyo sabana santun si Nisa teh, Da. Baa nyo kalua jodohkannyo si Ali. Ma tau si Nisa tu amuah. Apo lai, Uda kan mamak yang lah manguliahkannyo salamo ko. Pasti nyo amuah, ndak ka manulak tu doh, Da. Tanang sajolah kau, Ma. Lah dalam pikiran den tu masalahnyo. Yo, mudah-mudahan ka mukonyo ndak ado masalah yo, Da. Jan lai itu nan kau camehan lai. Di ma tumbuah sinan di siang beko. Itu paja urang karajo. Eh, bagunjiang jo ang, eh. Hei, ang balilah minum lah. Ui. Ang bali minuman. Ah, minum, Da. Ah, tasarah ang, jan minum tuak lo ang bali. Tuak tu minum anjiang tu. Wah, kok ah, eh. Ai, mana manandian laki urang, eh. Ang sungkan jo lah. Kama pai buruih, John? Jan danga ka Kinali isuak. Oh, ndeh mandeh, jauah bana mah. Alah. Ah, anjiang yang rumah si Nur tu ang capik tu. Ang ganti tu samo bareh ayah den tu, ah. Ancak anjiang. Ah, mantap anjiang, dah barasiah dang tu. Santiang tu ulu dang tu. Ah, capek rokok den tu, ah. Oh, nian. Si Nisa kini lah di rumah. Nan aden sabagai mamaknyo lah mamanuahi kainginan angkau. Jadi, Uda, lah mangarati den mukasuik Uda tu. Tapi, den pariyokanlah dulu jo si Nisa, amuah indaknyo. Hah? Manga pulo jo si Nisa ka kau pariyokan? Nan iden nian, kato partamo kato batapati, kato kaduo kato bacari. Nan kau jan macam-macam ka den nian. Basabalah Uda dulu, Da. Janji nan lamo den panuahi. Ka pai ka sawah, Ida? Iyo. Lah gadang se anak si Ida tu, sia lakinyo, Ta? Da John, Kak, anak Tek Mimi. Tapi lah satahun pulo nyo bacarai. Bacarai? Apo masalahnyo? Masalah pastinyo, Ita ndak tahu pulo doh, Kak. Tapi, sajak samulo kan, nyo ndak namuah kawin jo Da John tu doh. Tapi, nyo dipaso dek urang gaek samo mamaknyo. Ndeh, yo ibo awak. Tanyato masih ado juo yo kawin paso di kampuang awak ko. Ndak bi amuah bakaco ka pangalaman. Iyolah, Kak. Apo lo bedanyo dulu jo kini? Kalau Ita, namuah se dijodohannyo. Asal lai jo laki-laki nan elok, gagah, kayo, taat ibadah. Kok dapek anak juragan ameh mah. Itu samo se Ita manjuluak bintang di langik. Kok lai bisa lareh, labiahan ka agak tigo incik dih. Ang manggiliang padi sanjo beko di. Padi urang lah banyak tatumpuak di dalam. Aden ka miriak anjiang pado tacirik lo nan siko beko. Eh, biasolah den miriak anjiang tu. Aden panek den manggiliang padi tu, ah. Kanciang panek ang kecek ang pulo. Ang sangko den dak panek. Dari tadi ang bahuru-hara jo kawan-kawan ang. Kini ang macam panek, ang karajoan sajolah apo nan den suruah tu. Lai ngarati ang? Mak, baisuak Nisa ndak bisa mambantu Amak di ladang doh. Rancananyo, Nisa ka pai manamui kepala sikolah, mananyokan surat lamaran yang Nisa kirim minggu lalu. Ma tau Nisa lah mulai bisa maaja. Dak baa tu doh. Rancak mah. Anak amak lah sarjana, dak mungkin pai ka ladang doh. Malu bagai awak di urang. Eh, alah, Mak. Manga lo itu nan Amak pikian. Yang panting kan karajo nan halal. Nisa se ndak malu doh, Mak. Iyo lo yo, Mak. Kak Nisa ko, walau lah sarjana, amuah jo ka ladang. Pai maangkuik cirik kabau ge untuak pupuak lado. Pasti almarhum ayah bangga punyo anak sarupo kalian. Ka pai ka ma, Nisa? Eh, Angku, ka pai ka SMA Kota Tua, Angku. Ah, samo sajo, Angku lah. Jon, pindah ka sana, Jon. Kamanakan ka naiak, ah. Eh, ndak usah lah, Angku. Biasolah, Nisa tunggu oto nan lain. Ndak. Talambek lo beko, Angku. Ndak baa doh. Beko oto sarik lo di siko, ah. Talambek lo Nisa beko. Naiak lah, naiak lah. 5 tahun lah Uda nantikan, adiak nan surang di rantau urang. Tapi, apo nan tajadi, dek oi? Tarnyato cinto manyatukan kito. Dah, dah, dah. Hah? Awal bulan muko, Nisa lah mulai maaja di SMA. Dan Nisa juo dimintak untuak maaja di SD kampuang Nisa. Baa caro Nisa mambagi wakatu tu? Di SMA, Nisa maaja tigo kali saminggu. Itu pun ndak pernah dari pagi sampai sanjo doh. Tu? Di SD, Nisa maaja duo kali saminggu. Nan duo hari lai untuak mambantu amak di ladang. Tu ma ari Nisa untuak Uda lai. Tu baa lai? Emangnyo Uda sia? Dunsanak indak, sagalo indak doh mah. Iyo lo yo. Kecuali kalau awak lah nikah. Hah? Nikah? Bilo Nisa nio Uda nikahi? Bilo Uda nio? Tasarah. Kini pun ndak masalah di Nisa doh. Tasasak bana Nisa pingin nikah tu. Tasasak? Lah 5 taun awak bahubungan, Da. Apo Uda ndak nio nikahi Nisa? Kalau indak kan, jaleh pulo Nisa ka mancari nan lain. Jadi nah. Nah. Manga Uda tagak? Nah, baiak nah. Kama, Da? Tapi ka pai nikah. Eh, Li. Kama ang tu? Duduak siko. Nan waang ka den pabinian lai. Aden ndak suko mancaliak ang bahampok jo bajudi tu doh. Babini? Abah, Abah, Abah. Aden alun ado taniak untuak babini lai doh, Bah. Sia nan manyuruah, ndak ka amuah den doh, Bah. Amak sabananyo binguang, ragu manyampaikan masalah ko. Tu iyo kan, ado masalah yang sadang Amak pikian. Makonyo Amak acok bana tangannyo. Masalah apo tu, Mak? Caritolah. Indak ado yang masalah indak bisa disalasaikan doh. Nisa, sajak kau tamaik kuliah, lah duo kali Angku Bairam datang kamari untuak manapati janji nan lah Mak pabuek. Janji apo tu, Mak? Bautang Amak jo Angku Nisa tu. Nan waang ka dipabinikan ndak jo anak gadih lain doh. Awak-awak juo nyo. Sia, Mak? Jo si Nisa. Apo, Mak? Amak lah manjodohkan Nisa jo si Ali? Maafkan Amak, Nisa. Sajak bilo Mak mambuek parjanjian tu? Apo alasannyo, Mak? Kok Nisa ndak diagiah tahu? 2 bulan sasudah ayah maningga, ndak mungkin rasonyo Amak agiah tahu doh. Amak tahu, rasonyo kau ndak ka namuah manarimonyo doh.